السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم اللي غادي يكون ليفغ ديال باسغيل فرونسي 3 اني كوليج السنه الثالثه اعدادي. غادي نخدموا صفحه 111 من الدرس ديال لا كورديناسيون. يلا تبعوا معايا في هذا الدرس ديال اليوم وما تمشيو فيه. دابور عندنا هنا واحد النص اللي غتكون ديجا تكونوا قريتوه. هذا النص هذا نبداو بالسؤال الاول. جو كومبرون. عندنا كلاسي لي مو اون روج دون لو طابلو سويفون، يعني هاد لي مو اون روج اللي كاين في هذا النص هذا غادي نديروهم في هاد لو طابلو هذا. عندنا مو سامبل، كونجونكسيون اي جروب دو مو. ديجا انا خدمت هاد الصفحه هادو والصفحه اللي موراها هادي باش يبان لكم واحد قلم الرصاص. المهم كملوا. هاد لي مو اون روج هما هادو اللي كاينين هنايا، اللي عندنا كار، عندنا اي، عندنا مي، عندنا سيتادير وعندنا اون بلوس. يعني غادي نحاولوا نرتبوهم هنايا لواحد الخانه اللي فيها غير لي مون سامبل فيهم كلمه وحده، والخانه الاولى اللي فيهم جوج كلمات. داكوغ، يعني نبداو. عندنا نبداو بكار. كار هي ستامون سامبل لحقاش فيها غير كلمه وحده، كار. اي يلا شنو اي؟ حتى هي مو سامبل. مي حتى هي مو سامبل. c'est-à-dire groupe de mots en plus groupe de mots. وبالنسبه للناس اللي غرضهم غير باش يخدموا الاسئله وصافي وبقاو يدوزوا الفيديو، فما انصحكمش بهذه الطريقه هذه. الا كنتو باغيين تفهموا الدرس فبقاو معايا، اما باش تبقاو تخدموا غير الاسئله فقط فالقضيه ما مسلكاكمش وعمرها ما غتسلككم. المهم نكملوا. قلنا علاش درنا كار و اي و مي في الخانه اللي فيها مو سامبل. كار فيهم غير كلمه، هانتي كار اي مي فيهم غير كلمه وحده. اما جروب دو مو فيهم بزاف ديال الكلمات، عندنا سي وعندنا ا وعندنا دير وعندنا اون بلو، يعني فيهم جوج كلمات. داكوغ. نمروا السؤال الثاني. قال لك كيل لو رول سي مو et groupe de mots gentils dans le texte. يعني شنو هو الدور لو رول ديال هاد لي مو وهاد لي جروب دو مو في التكست. لو رول ديال لا كورديناسيون. دابور هادو اللي هنايا اللي في التكست اللي بالروج كيتسموا لا كورديناسيون. لا كورديناسيون الدور ديال لا كورديناسيون relier entre deux mots ou bien deux phrases. D'accord. قلنا le rôle de la coordination. La coordination sert à relier entre deux mots, deux phrases. D'accord. La coordination الدور ديالها كتربط لنا ما بين جوج كلمات اولا جوج جمل الى اخره. داكوغ. دابا نمروا للسؤال الثالث. قال لك classer les moyens que tu as relevés dans le tableau c'est après. هادو اللي هاد لا كورديناسيون هادو اللي خرجناهم في هاد الطابلو هذا كار اي مي c'est-à-dire en plus غادي نرتبوهم في هاد الطابلو هذا. دابور هنا عندنا الموين سيرفون اكسبليكي باش نشرحوا شي حاجه. موين اكسبريمي لوبوزيسيون، موين اكسبريمي لا كوز اللي هو السبب، موين اكسبريمون لاديسيون. داكوغ. دابور لاديسيون هو الجمع. لي موين سيرفون اكسبليكي. Le moyen servant à expliquer, il y a c'est-à-dire. Le moyen exprimant l'opposition, il y a or et mais. Le moyen exprimant la cause, car. Et pour l'addition, en plus. D'accord. هاد je retiens هادي. Bien sûr كاين شي livre فيهم je retiens مكتوبة وكاين شي ليفغات ما فيهمش je retiens مكتوبة. يعني الا عندكم جو روتيان مكتوبه فراه مكتوبه، ما كانت مكتوبه فاضطروا باش تعمروهم هنايا. داكوغ. عندنا هنا لا كورديناسيون. دابور قال لك كومبليت بار دي اكسبريسيون كوم لا كورديناسيون دي كونجونكسيون دو كورديناسيون سامبل. هنايا غادي نقولوا جو روتيان هي هذه. pour exprimer باش نعبروا la coordination on utilise les conjonctions de coordination simple. Mais où est donc or ni car. Mais où est donc or ni car. كنقولوا mais où est donc or ni car.
Ces moyens expriment différentes idées dans la phrase. L'addition, عندنا et ou عندنا en plus. La cause, عندنا car. La conséquence, donc, alors, c'est pourquoi. L'opposition, mais, or, pourtant. Explication, c'est-à-dire, en effet. Le choix, ou, la négation, n'est. كنقولوا l'alternative ou bien le choix, d'accord. والكمالة ديال je retiens. Je retiens هي هذه. On peut trouver la coordination dans les contractions parallèles comme soit vous écoutez, soit vous quittez la salle. إما أتسمعوا ولا أتغادروا la salle. Ou deux choses l'une. On vous écoutez ou vous quittez la salle, d'accord? Ni. Il ne mange ni viande ni poisson. ما كياكل ni viande للحم ni poisson للحوت. D'une part, d'autre part. Ce candidat est intéressant. D'une part, il a les qualités demandées. D'autre part, il a une longue expérience. C'est-à-dire, remarque. Je montrer. Complète les phrases suivantes par les mots expressions ci-après. Complète les phrases suivantes par les mots et expressions ci-après. Aussi, en revanche, بالمقابل. Ensuite, pourtant. Soit الأول complète les phrases suivantes par les mots et expressions ci-après. Aussi, en revanche. Ensuite, pourtant, c'est-à-dire, c'est pourquoi en effet. D'abord, A, il a réussi toutes ses épreuves, pourtant il n'était pas en forme. Pourtant, il y a la kinao. Il est en réunion, c'est pourquoi elle ne peut pas vous recevoir. C, Hicham El Guerrouj a gagné 2 médailles d'or à Athènes. En revanche, بالمقابل, sa compatriote Hasna Ben Hassi s'est contenté d'une médaille d'argent. D'accord? D. Le gardien de but souffre d'une déchirure musculaire. En effet, il ne pourra participer au prochain match. Le voyageur a pris un billet au guichet. Ensuite, il s'est dirigé vers le quai. Qui est le héros? Héros ou bataille? C'est-à-dire le personnage principal du film. C'est-à-dire pour expliquer le mot de héros. Le héros, c'est-à-dire beaucoup de pays ont salué l'expérience démocratique du Maroc. Aussi, notre pays réalise d'importantes avancées dans le domaine des libertés et des droits de l'homme. Je m'entraîne. Je développe. السؤال الأول قال لك relier les phrases suivantes en y introduisant une conjonction de coordination simple en précisant l'idée qu'il exprime. D'abord, la nature est précieuse. Il faut la protéger. Indiro, la nature est précieuse. Donc, il faut la protéger. Indiro, mabine précieuse. Ou il faut la protéger. Indiro donc. Donc, il y a la conséquence. D'accord? Donc, il y a la conséquence. B, non, ou bien 2, il ne faut pas gaspiller l'eau. l'eau. Sans elle, la vie deviendrait impossible. Car. D'accord? Car, la cause. Il ne faut pas gaspiller l'eau, car sans elle, la vie deviendrait impossible. J'ai couru aussi vite que j'ai pu. Je n'ai pas rattrapé le train. J'ai couru aussi que j'ai pu. Pourtant, je n'ai pas rattrapé le train. Pourtant, il y a l'opposition. Vous pouvez nous envoyer notre manuscrit par voie postale. Vous pouvez nous l'envoyer aussi par courrier électronique. O, d'accord? O, il y a le choix. Responsable de l'éducation des enfants,
لا فامي aussi نديرو اي. هي c'est une conjonction de coordination و اي ديال l'addition. دابا خدمنا لي باج 112 وحتى الفيديو جاي ان شاء الله مع صفحه جديده ودرس اخر.